Кудотне ливтнить письмарт, лангсост раужо панарт. Нерьсэст кандтнить теке суркскеть, левксэст андомс модас ускить. Миша, сюкпря, пек паро, озак, Миша. Озак, Миша, пек паро. Эрзянь келень коряс содамочитнень домкалгавтомга те иень шкадонть макстано тыненк аволь покш тев. Тынк икеле валрисьметь, смустень коряс сынст эряви путомс истя, лисевель текст. А ней, эйкакшт, вансынек, мезе минек лиссь. Васенце курось, инескеть, Ваня, ёвтак. Первое предложение сась тундось. Второе предложение ловось кармась соламо. Третье предложение нармунтне састь лембе масторсто. Четвертое предложение Ваня ды Саша тейсть письмаркудо. Пятое предложение эйкакштне кенярдыть тундонь самонтень. Пек паро, Ваня, пек паро.